Merhaba, tabirle hoş geldiniz. Düşünsenize, insanlık tarihi boyunca ateş içimizde hem derin bir korku hem de adeta kutsal bir saygı uyandırmış. Neden mi? Çünkü ilk çağlardan beri hayatta kalmamızı sağlayan o sıcacık mucize, aynı zamanda göz açıp kapayıncaya kadar her şeyi küle çevirebilen acımasız bir güce de dönüşebiliyor. İşte tam da bu yüzden rüyalarımızda ateşi gördüğümüzde zihnimiz aslında en ilkel, en köklü sembollerden biriyle meşgul oluyor demektir. Peki ama rüyadaki bu alevler yaklaşan bir felaketin habercisi mi yoksa ruhsal bir arınmanın, o yepyeni başlangıçların müjdesi mi? Harika kaynaklardan derlediğimiz bu incelemede ateşin rüyalarımızdaki o büyüleyici ve çift yönlü doğasını tüm detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Hazırsanız hadi hemen başlayalım. Bugünkü incelememizin yol haritası şöyle. Önce ateşin o meşhur iki yüzüne bakacağız, ardından inançlarda ve kültürlerdeki yerine değineceğiz, sonra işin psikolojik ve felsefi derinliğine inip zaman, mekan ve duygu bağlamını çözeceğiz. Ve tabii ki en sonunda hepimizin merak ettiği o en yaygın ateş senaryolarını tek tek yorumlayacağız. Hemen birinci bölümümüzle yani ateşin iki yüzü, tehlike ve aydınlanmayla başlıyoruz. İnsanlık olarak ateşe karşı hissettiğimiz o karmaşık duyguları hiç fark ettiniz mi? Hani ona hem muhtacızdır hem de ondan ölümüne korkarız. Ateşin barındırdığı zıt kutuplar aslında inanılmaz ilginçtir. Bir yanda kontrolsüz bir güç olarak tehlikeyi, içinizde bastırdığınız öfkeyi ve adeta her şeyi yutmaya hazır bir ejderhayı temsil eder. Diğer yanda ise o ışık, ısınma ve arınma aracı olarak kapkaranlık bir gecede bize yol gösteren umut dolu bir meşaledir. Yani rüyanızda ateş gördüğünüzde zihniniz size "ya aman dikkat et, içindeki o öfke seni yakıp bitirebilir" diyor ya da artık eskiyi yakıp kül etmenin ve yepyeni bir sana dönüşmenin tam zamanı mesajını veriyor. Gelelim ikinci bölüme. İnançlarda ve kültürlerde ateş. Konuya şöyle geniş bir mercekten makro bir bakış atalım. Biliyor musunuz, büyük inanç sistemlerinin neredeyse hepsinde ateşin bu ikili doğası karşımıza çıkıyor. Mesela İslam rüya tabirlerinde çok net bir çizgi vardır. Ünlü tabirci İbn Sirin der ki, ateş zarar verici ve yıkıcıysa bu ilahi bir uyarıdır, bir ikazdır. Ama yok, zararsız, ışık saçan ve sizi ısıtan bir ateşse işte o zaman ilimdir, hidayettir, müthiş bir berekettir. Hristiyanlığa baktığımızda da durum pek farklı değil. Ateş hem kutsal ruhun ilahi aydınlanmasını hem de nihai cezayı simgeliyor. Budizm ise olaya bambaşka büyüleyici bir açıdan yaklaşıyor. Ateş, insanın dünyevi arzularını ve cehaletini temsil ediyor. Ve bu ateşin tamamen söndürülmesi demek, huzura yani o meşhur nirvana'ya ulaşmak demek. Aslında hangi inanca bakarsak bakalım, ateş her zaman hayatımızdaki en büyük sınavları ve aydınlanmaları sembolize ediyor. Tabii mesele sadece dinlerle sınırlı değil. Kültürel mitlerimiz de bu sembolü epey zenginleştiriyor. Kendi coğrafyamızdan, Anadolu'dan düşünün. Ocağı tütmek veya ocağı sönmemek diye çok sevdiğimiz bir tabir vardır, bilirsiniz. Oradaki ocak ateşi, ailenin devamlılığını, birliğini ve dirliğini temsil eder. Yani evinizde yanan güvenli bir ateş görmek müthiş bir şanstır. Dünyanın öbür ucuna, Avustralya aborjinlerinin düş zamanı inançlarına gittiğimizde ise ateşin atalardan gelen çok özel ruhsal mesajlar taşıdığına inanıldığını görüyoruz. Eski Mısır'da da Duat kapılarındaki ateş, ruhun ölümden sonraki yolculuğunda karşılaştığı en büyük sınavlardan biridir. Anlayacağınız, gece uykuya dalıp bir ateş hayal ettiğimizde aslında binlerce yıllık bu devasa insanlık hikayesine de doğrudan bağlanmış oluyoruz. Çok acayip değil mi? Üçüncü bölümümüz psikoloji ve felsefe. Şimdi işin ruhani boyutundan biraz çıkıp mikrolense, yani zihnimizin o gizemli derinliklerine iniyoruz. Psikanalizin iki büyük babası, Freud ve Jung. Tahmin edebileceğiniz gibi bu iki dev ismin konuya yaklaşımında muazzam bir zıtlık var. Freud, ateşi içimizde fokur fokur kaynayan bir düdüklü tencereye benzetiyor. Ona göre rüyalardaki o kontrolsüz alevler, bilinçaltına ittiğimiz, zorla bastırdığımız korkularımız, cinsel arzularımız ve o yüksek kaygılarımız. Rüyadaki yangın, o düdüklü tencerenin basınca dayanamayıp patlama anı. Ama Carl Jung olaya çok daha şiirsel, çok daha umut verici yaklaşıyor. Onun için ateş tam anlamıyla ruhsal bir dönüşüm arketipi. O ateşi karanlık taraflarımızla, yani o gölge benliğimizle yüzleşme ve küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu olma fırsatı olarak yorumluyor. Peki aramızda rüyalarında ateşi daha sık gören belirli kişilik tipleri var mı?
Verilere bakılırsa kesinlikle var. Özellikle MBTI sisteminde sezgisel yani N ve duygusal yani F özellikleri baskın olan bireyler bu yoğun rüyaları çok daha sık tecrübe ediyor. Enneagram sisteminde ise güç arayan, meydan okumayı seven tip 8'ler ile duyguları en uçlarda yoğun ve tutkulu yaşayan tip 4'lerin zihinleri uyku sırasında bu güçlü ateş imgesini sıkça tetikliyor. Şayet siz de sık sık ateş rüyaları görüyorsanız kendinize buradan bir pay çıkarabilirsiniz. Oldukça sezgisel ve tutkulu bir doğanız olması kuvvetle muhtemel. Ve 4. bölümümüz zaman, mekan ve duygular. Aslında rüyamızın gerçek şifresini çözeceğimiz bağlam matrisi burası. Önce zamanlamaya bir bakalım. İbn Sirin, rüyanın görüldüğü saatin bile mesajı baştan aşağı değiştirdiğini söylüyor. Mesela gece yarısı görülen ateş rüyaları genellikle daha karmaşık ve bazen olumsuz işaretler olarak kabul ediliyor. Ama sabaha karşı görülen rüyalar, ki modern psikolojide de bu REM uykusunun en yoğun olduğu döneme denk gelir, işte onlar en net, en sadık ilahi mesajlar veya çok güçlü bilinçaltı uyarılarıdır. Diyelim ki öğle uykusunda ateş gördünüz, o zaman işin içine çok derin ruhsal krizler aramayın. Bu genellikle gün içindeki koşuşturmacanızla, stresinizle ya da iş hayatınızdaki somut meselelerle bağlantılıdır. İşte burası kilit nokta. Lütfen dikkatinizi buraya verin. Rüyanızın şifresini çözen asıl anahtar, gözlerinizi açtığınız o ilk saniyede hissettiğiniz duygunun ta kendisidir. Mesela kan ter içinde dehşet verici bir korkuyla mı uyandınız? Bu çok net bir şekilde bastırılmış bir öfkenin veya hayatınızda hala çözemediğiniz bir krizin alarm zilidir. Ama ateşin karşısında gayet huzurlu, güvende hissederek uyandıysanız, işte o zaman ateşin o koruyucu ve aydınlatıcı yönü devrede demektir. İlahi bir koruma altındasınız. Suçluluk duygusuyla uyanmak derinlerdeki bir vicdan azabını fısıldarken, şayet yataktan bomba gibi enerji kalkıyorsanız, harika, içinizdeki o yaratıcı kıvılcım sonunda harekete geçti demektir. Tabii bir de ateşin nerede yandığı konusu var. Mekan da aynı derecede belirleyici. Evin içinde, bilhassa ocakta yanan bir ateş, o aile bağlarınızı, hanenize dolacak bereketi simgeler ama ormanda çıkan bir yangın, bilinçaltınızın o karanlık, balta girmemiş ormanlarındaki gölgelerinizle yüzleştiğinizi gösterir. Mezarlıkta ateş görmekse, geçmişte olan kapanmamış hesaplarınızı ve henüz bitiremediğiniz yaz sürecinizi anlatır. Şimdi sıkı durun, deniz üzerinde ateş görmek. Su ve ateşin bu imkansız, akıl almaz birlikteliği. Bu, karşıtların mükemmel birliğini sembolize eden, gerçekten eşine az rastlanır mistik ve müthiş derin bir ruhsal aydınlanma mesajıdır. Geldik 5. ve son bölüme. Belki de en çok beklediğiniz kısım burası. Sık karşılaşılan ateş senaryoları. Rüya sözlüğümüzü açıyoruz. İlk senaryomuz kıvılcım. Rüyada sadece küçücük bir kıvılcım görmek, inanın harika bir işarettir. Uyanık hayatınızda yepyeni bir fikrin, taptaze bir başlangıcın ya da aniden zihninize düşen o çok güçlü bir ilhamın ayak sesleridir. Hayatınızda yepyeni, enerjik ve fazlasıyla olumlu bir dönemin ilk adımlarının atıldığını müjdeler bize. İkinci senaryomuz ise, açık konuşmak gerekirse pek o kadar masum değil. Orman yangını veya devasa kontrolsüz alevler. Bu durum, çevrenizde yaklaşan bir krizin, hayatınızda ipin ucunun kaçtığının çok acil bir uyarısıdır aslında. Yıllarca içinize attığınız, aman ağzımızın tadı kaçmasın diye bastırdığınız o devasa öfke, işte şimdi yüzeye doğru yıkıcı bir şekilde patlıyor olabilir. Zihniniz size adeta bağırıyor. Acilen dur, sakinleş ve hayatındaki bu yangını söndür. Üçüncü ve bence en dönüştürücü senaryolardan biri, ateşin içinden geçmek. Eğer rüyanızda o alevlerin arasından burnunuz bile kanamadan cesaretle yürüyüp geçtiğinizi görüyorsanız, bu inanılmaz derecede güçlü bir ruhsal uyanıştır. Kendi korkularınıza karşı kazandığınız muazzam bir zaferi, geçmişin o ağır yüklerinden tamamen arındığınızı ve ruhsal yeniden doğuş çağrısına korkusuzca cevap verdiğinizi gösterir. Tebrik edilecek bir durum gerçekten. Bu keyifli incelememizi toparlarken, akıllara kazınması gereken harika bir sözle veda etmek istiyorum. Ateş, sadece olanın sonu değil, olacak olanın kıvılcımıdır. Yani aslına bakarsanız, rüyanızdaki o ateş gözünüze ne kadar korkutucu görünürse görünsün, unutmayın ki, o size artık hiçbir faydası dokunmayan eskiyi temizleyip, hayatınızdaki o muazzam başlangıçlara yer açan bir dönüşüm aracıdır. Peki, siz rüyanızda ateşi tam olarak nasıl gördünüz?
O alevler her şeyi yıkıp geçiyor muydu, yoksa karanlıkta yolunuzu mu aydınlatıyordu? Kendi rüya deneyimlerinizi aşağıda bizimle mutlaka paylaşın. Tabirlit kanalımızdaki bu incelemeyi faydalı bulduysanız, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve daha sonra tekrar izlemek için kaydetmeyi unutmayın. Bir sonraki derinleme analizde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.